Ülken күлдәк, кәпәсемдең тасмалары ел берләйдәр елдә. Һай! Һай! Мине хыял йөрөтә, серле диңгезләр көтә, елкән кирһә карап, басам алга карап. Һай! Мине хыял йөрөтә, серле диңгезләр көтә, елкән кирһә карап, басам алга карап. Матрос Әминев! Тыңлайым, тәш капитан. Тыңлайһың һиңә? Тыңлаһаң, капитанһыҙ, картаһыҙ диңгеҙгә сыҡмаҫ инең. Ғайыплымын. Хатамды төҙәтелмәйем, тәш капитан. Диңгеҙ ҡанундары ҡаты, Руслан. Тәртипле, түҙемле егеттәр генә диңгеҙ киңлектәрен еңләй. Аңланыңмы, матрос Әминев? Аңланым. Башҡа тәртип боҙмам. Ышанам. Йә, ҡуҙғалайыҡ. Барып йөрөбөҙ. Йыраҡ ҡына. Күҙ күреме ер түгел. Ҡайҙа йүнәлеш алабыҙ? Ҡайҙа? Ана, картала бөтәһе лә күрһәтелгән. Шул тарафҡа юлланабыҙ. Аңлашылды. Ҡара диңгеҙгә юл тотабыҙ. Дөрөҫ. Ҡара диңгеҙгә. Феодосияға. Тиҙлекте арттыр, матрос Әминев. Ял итергә барабыҙмы, эшкәме? Әлбиттә эшкә. Һынды сәнғәт донъяһына хеҙмәт итеүеңде оноттоңмо ни? Юҡ. Беләһеңме, Арыҫлан, алда һине мажаралы сәйәхәт, диңгеҙ капитаны менән осрашыу көтә. Ысыр капитанды күрәмме? Ә кем ул? Иван Айвазовский. Ә һин уны ҡайҙан беләһең? Беләм, сөнки ул һынлы сәнғәт флотында хеҙмәт итә. Шаяртма, Сәмәкәй. Ундай флот булмай. Нишләп булмаһын ти? Буласы. Маринистар хеҙмәт итә унда. Йәғни диңгеҙ күренештәрен, диңгеҙҙе һүрәтләүсе рәссамдар. Иван Айвазовский тап шуларҙың береһе. Рәссамдың 6000-дан ашыу картинаһы бар. Күбеһендә диңгеҙ һүрәтләнгән. Шуға ла Айвазовскийҙы диңгеҙ капитаны тиҙәр. Диңгеҙҙе бик йәнле итеп һүрәтләй ул. Хатта сит ил маринистары ла Айвазовскийҙың диңгеҙ пейзаждары менән һоҡлана. Диңгеҙҙе һүрәтләүсе маринистар күп, Айвазовский берәү. Уның рәссам булып китеүенә бик ҡыҙыҡлы хәл сәбәпсе була. Һүрәт төшөргә яратҡан Айвазовский күмер менән фонарь бағанаһына корабль төшөрөп торғанда, ҡала башлығы килеп сыға. Бағананы боҙған өсөн ул малайға ҡаты асыулана. Тик бәләкәй рәссамдың һүрәтен күргәс, күңеле йомшара. Кем малайы булыуы тураһында һораша. Ул ваҡытта рәссамдың ғаиләһе ҡытлыҡта, ярлы ғына көн үткән була. Ҡала башлығы Айвазовскийҙың бар яҙмышын хәл итә лә ҡуя. Малайға яҡшы тәрбиә, белем биреүҙе үҙ өҫтөнә ала ул. 16-һы тулғас, рәссам Петербургтағы һынлы сәнғәт академияһына уҡырға инә. Тәүге көндән үк Айвазовский үҙен һәләтле рәссам, тырыш уҡыусы итеп таныта. Уңыштары өсөн уны сит илгә, Италияға уҡырға ебәрәләр. Айвазовский был сәйәхәттән белемле генә түгел, бөтә Европаға билдәле рәссам булып ҡайта. Рәссамдың диңгеҙ пейзаждары бөтәһен дә хайран итә. Европаның иң билдәле күргәҙмәләрендә Айвазовскийҙың диңгеҙ пейзаждары, мариналары урын ала. Ул саҡта рәссамга нейвара 22 йәш кенә була. Һәләтле рәссамды төрлө ергә, төрлө илдәргә эшкә саҡыралар. Ул барыһын да аптыратып, тыуған ҡалаһына әйләнеп ҡайта һәм ғүмер буйы Феодосияла йәшәй рәссам. Тик ул күргәҙмәләрен ойошторған ваҡытта ғына Петербургка, Мәскәүгә һәм сит илдәргә юллана. Диңгеҙҙән башҡа бер нәмә лә күренмәй. Айвазовский башҡа нәмә төшөрмәгән. Уның бөтә һүрәттәрендә лә диңгеҙ, диңгеҙҙең төрлө сағын һүрәтләгән ул. Ана, ҡара әле. 9-нсы тулҡын Айвазовскийҙың иң билдәле картинаһы. Рәссам уны 1850 йылда ижад итә. Был саҡта уға 33 йәш кенә була. Йәш булһа ла, диңгеҙҙәге дауылды бик оҫта һүрәтләй рәссам. Бейеклеге 30 метрдан ашҡан тулҡынды 9-нсы тулҡын тиҙәр. Бындай тулҡын хәттәр аяуһыҙ. Ул кешеләрҙе генә түгел, ҙур-ҙур караптарҙы ла аямай. Ана, ҡара әле, тулҡын өҫтөндә төнгө дауыл мәлендә һәләкәткә осраған караптың кешеләре йөҙә. Ҡояш нурҙарына мансылған ҡыҙғылт төҫтәге диңгеҙ уларҙың ҡотолоуына ишара итә. Шуға ла рәссамдың был һүрәте тик яҡшы тойғолар ғына уята. 9-нсы тулҡынға эләгергә яҙмаһын ти диңгеҙселәр. Айвазовскийҙың картинаһында тап ана шундай мәл һүрәтләнгән. Уф, баш әйләнеп китте. Диңгеҙ килешмәне микән? Беләм, тәүге тапҡыр йөҙгәнгә шулай ул. Ҡайҙа ҡарама диңгеҙ, ҡороҡ асыҡҡа килә.
Ярты юлдан бурыла алмайбыз инде. Түт, сак кына түт. Үзең моряк булам тиһең. Ә нисек хезмәт итерһең һуң? Уға тиклем өйрәнерем әле. Әллә инде. Ярай, әзрәк ял итеп алайык. Ана, каралы, бер утрау күренә. Шунда туктарбыз. Латифа утрауының яшь рәссамдарына Симәкәйдән сәлам. Сәлам, Симәкәй. Һаумы, арытлан. Сәлам. Һынлы сәнгать ултрауына рәхим итегез. Арысландың диңгездә башы әйләнә. Шуға һеҙгә туҡтаныҡ. Дөрөҫ эшләнегеҙ. Әйҙәгеҙ, балалар, бөгөн беҙ һеҙҙең менән диңгеҙгә сәйәхәткә сығайыҡ. Арыслан, әйҙә һин дә беҙҙең менән һүрәт төшөргә ҡушыл. Балалар, һеҙ диңгеҙҙе күргәнегеҙ бармы? Ә диңгеҙ ниндәй төҫтә була? Мәгә төҫтә. Дөрөҫ, тағы ниндәй төҫтәр була? Яшел, күк төҫтә. Диңгеҙ төрлө төҫтә булырға мөмкин. Ҡояшлы көндә диңгеҙ зәңгәр төҫтә була. Ә менә ямғыр, ел, дауыл күтәргәндә беҙҙең диңгеҙ ҡарая. Ә менә ысын рәссамдар буяуҙарҙы бутайҙар. Ҡыл ҡәләмдәрегеҙҙе ҡулығыҙға алығыҙ әле. Хәҙер мин һеҙгә диңгеҙ төҫтәрен нисек табырға өйрәтәмен. Иң төп төҫ зәңгәр төҫөн беҙ палитраға һалабыҙ. Шунан йәшел, аҡ төҫөн өҫтөстөп алабыҙ да бутайбыҙ. Менә ҡарағыҙ, ниндәй матур төҫ килеп сыҡты. Ә һеҙҙең килеп сыҡтымы? Ҡағыҙҙа тулҡын төшөрәбеҙ. Дайма Сорал килеп сыҡтымы? Күрһәтегеҙ әле. Ниндәй матур, дөрөҫ. Буяп бөтөрөгөҙ, яраймы? Мына шулай минең һымаҡ. Әминәнең диңгеҙ төҫө бигерәк тә матур килеп сыҡты. Афарин. Диңгеҙ булғас, кәмәһе лә булырға тейешбеҙ. Шулай бит, балалар? Әйҙәгеҙ, хәҙер беҙ һеҙҙең менән кәмәне төшөрәйек. Ҡарағыҙ әле, бер яҡтан ошондай һыҙыҡ, шунан туп-туры һыҙыҡ, һәм икенсе яҡтан ошолай боролоп күтәрәйек. Айға оҡшатып төшөрәйек. Кәмәне көрән төҫкә буяйыҡ. Көрән төҫтө аҡ менән бергә ҡушайыҡ. Менә беҙҙең ошондай кәмә килеп сығырға тейеш. Балалар, ә хәҙер беҙ кәмәнең елкәнен эшләйек. Елгә асылған елкәнде төшөрәйек. Ҡарағыҙ нисек. Беҙҙең һүрәттәребеҙҙә нимәһе етмәй тағы? Булыр етмәй. Дөрөҫ, тағы нимә? Балыҡлар. Тағы нимәләр етмәй? Буя төшөрәйек. Ҡояш етмәй, дөрөҫ, Урал. Ҡояшты беҙ асыҡ һары төҫкә буяйбыҙ. Менә беҙҙең ҡояшыбыҙ. Ләйлә, һүрәтеңә тағы нимәләр төшөрөр инең? Медуза. Ә хәҙер беҙ медузаны төшөрәйек. Дельфиндар, эйе, дельфиндар да йәшәй. Акулалар. Әйҙәгеҙ, акуланы төшөрәйек. Акула ашай балыҡтарҙы. Эйе, ә беләһегеҙме? Балыҡты. Акуланың күҙе ҡара төҫтә була. Әлләләләлә. Ҡалайсағы һүрәттәр? Диңгеҙҙе бик оҫта һүрәтләнегеҙ. Афарин. Һеҙҙе хәҙер маринистар тиһәң дә була.
Штурвалды кулдан ысқындырма дип искәрттем бе? Уйып киткәнмен. Гафу ит, Семеркәй. Эй, иптәш капитан. Ярай, ни хәл итәһең инде хәзер? Айвазовскида һәлакәткә осраган караптарны күп күрәтләгән. Гайрәтле диңгез безнең дә юлда булды. Хәзер берәйһенең ярдәмгә килгәнен генә көтәргә кирәк. Ярдәмгә карап килә, иптәш капитан. Күрәм инде, күрәм. Икенче караптың койрыгында һөйрәлү. Эшмени инде? Иптәштәр, игътибар. Семәр иленә кайтып итеп булмас мөгаен. Хүрәт күргәнмәһен ошында гына оештырабыз. Шулай итеп, Семәр күргәнмәһен башлайбыз. Натюрморт. Гуаш менән эшләнгән. Күрше ырым буряктарынан килгән хүрәт. 10 яшьлек Ләйсән Азнабаеваныкы. Ләйсән хүрәтен бик оста корган. Яшелсә емештәрдән төзелгән натюрмортты ентикләп эшләгән ул. Композицион яктан төзеп, матур гына хүрәт килеп сыккан минеңсә. Так. Был балык кемдең кармагыннан? Бөрьән егетен Салават Сәлихов ләптергән уны. Яшь рәссамга 7 яшь. Салаваттың балыгы гуаш менән эшләнгән. Төстәрде уңышлы хайлаган ул. Тик рәсемен сак кына бызжаткан. Икенче юлы игътибарлырак бул, яме Салават. Пластилин эш. 10 яшьлек Тимур Өметбаевтыкы. Яшь рәссам көзге пейзажды бик оста эшләгән. Тәү карашка хүрәт акварель менән эшләнгән һымак. Ентикләбрәк карагач кына пластилин эш икәнен күрәбез. Тимур пластилин менән бик оста эш иткән. Төстәрдең бер-беренә күсәше халмак кына. Рәсемдә һава перспективаһы ап-асык күренә. Пластилиндан матур хүрәт эшләп булганын исбат итте Тимур. Афарин. Аппликация. Төсле кагыздан эшләнгән. Шарандан 6 яшьлек Илнара Закированың эше. Илнараның көлтә койрыгы тәсе ятеш кенә килеп сыккан. Төстәрдә дә бик уңышлы хайлаган кырыкай. Яшел һәм һары төстәр кабатланып, бер-берен тулыландырып килә. Тагыла бер аппликация. Бөрьәндән Илзира Аллабирдинаның эше. Агасын тагынан эшләнгән. Сәскә гөлләмәһен бик оста эшләгән кырыкай. Иң тәүдә катыргага буласак аппликацияның эскизын төшергән. Адагы хүрәт өстенән агас онтагын ябыштырып сыккан. Еле менән бик хак эш иткән кырыкай. Илзираның эше миңа охшаны. Өфенән 5 яшьлек Милена Исхакованыкы. Яшь рәссам кышты ярата күрәһең. Ана бит кар бабайды, шыршыларды бик тырышып эшләгән ул. Рәсемдә һава перспективаһы һиделә. Хүрәт еңел, ятеш кенә килеп сыккан. Шулай итеп, Семәр флотилияһының күргәзмәһе тамам. Еңүче хүрәт безнең Гилкәнде бидәясәк. Я, Арыслан, кайһы хүрәт охшаны? Тимур Өметбаевтың эше. Шулай итеп, бүгенге Семәрдең еңүчеһе 10 яшьлек Тимур Өметбаев. Котлайбыз. Яшь рәссамдар, Семәргә сагу хүрәттәр, оста кул эшләре ибәрергә онытмагыз. Адресыбыз Өфе калаһы, Гыфри урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Кушыгыз!